Ronflement, ok. Sifflement d'oreille, ce soir nous passons en revue ce qui déraille parfois dans notre corps. Comme 4 adultes sur 10, vous faites peut-être trembler les murs quand vous dormez. Qu'est-ce qui fait que certains ronflent et d'autres pas? Les femmes sont-elles concernées? Parmi toutes les solutions anti-ronflement, quelles sont celles qui marchent vraiment? Il faut se mettre dans le nez? Eh oui. Dans la famille des bruits gênants vraiment étranges, le hoquet. Qu'est-ce qui le déclenche? Pour le faire passer plus vite, que valent les astuces de grand-mère? Lorsque vos oreilles sifflent en permanence, il y a de quoi devenir fou. On parle d'acouphènes. Que se passe-t-il à l'intérieur de vos oreilles? J'entends un souffle accompagné de bruits très aigus, en fait. 7 jours sur 7. Peut-on faire disparaître ces bruits? Explications et solutions de nos scientifiques, c'est maintenant dans E = M6. Bonsoir. Difficile, voire impossible de dormir près de quelqu'un atteint de ronchopathie. En clair, près d'un ronfleur. Pourquoi certains d'entre nous ronflent-ils et d'autres jamais? Des facteurs déclenchent-ils le ronflement, par exemple l'alcool? Ronfler, est-ce dangereux pour la santé? Parmi la quantité de solutions proposées, qu'est-ce qui marche vraiment? Réponse de nos spécialistes dans cette enquête de Charles Bert. C'est une mélodie bien particulière qui concerne 4 adultes sur 10 et un enfant sur 10, le ronflement. Et vous arrive-t-il de ronfler? Depuis 40 ans, je ronfle, moi. Ça m'arrive parfois de ronfler quand je bois ou quand je suis fatigué. C'est madame qui ronfle. Oh, des fois, c'est toi aussi. Oui, un petit peu. Ça dérange pour endormir, donc je mets des coups de coude. C'est monsieur qui ronfle et ça dérange un peu, oui. On l'entend jusqu'à notre chambre avant. En région parisienne, Jean-Baptiste, 36 ans, ronfle depuis des années. Je ne m'entends pas ronfler tout seul. Par contre, c'est ma femme qui m'indique que je ronfle. Ça la dérange, elle, pendant la nuit. Et donc, c'est elle qui m'informe que j'ai ronflé. Si les bouchons d'oreilles sont devenus indispensables pour elle, Jean-Baptiste, lui, s'inquiète. A-t-il un problème de respiration? Avant d'aider notre ronfleur à trouver une solution, Bonne nuit. comprenons tout d'abord le mécanisme du ronflement. À Neuilly, Frédéric Chabol, ORL, nous explique. Normalement, on dort, vous voyez, donc avec la bouche fermée et on respire par le nez. Lorsque l'on ronfle, qu'est-ce qui se passe le plus souvent? La bouche va s'ouvrir et vous allez avoir une chute en arrière de la langue qui va créer le ronflement. Pendant la nuit, nos muscles se relâchent naturellement, ce qui réduit déjà le passage de l'air dans la gorge. Et quand la langue chute en arrière, c'est encore pire. Mais d'où vient le bruit? Il se crée en fait tout simplement parce qu'il y a une turbulence qui se crée dans la gorge du fait du rétrécissement. Et donc il faut un vibrateur. Ce vibrateur, c'est le voile du palais, une petite luette qui va passer son temps à battre contre les parois de la gorge, se recentrer et créer le bruit à ce moment-là qui crée le ronflement. C'est le même principe lorsque vous dégonflez un ballon. Si l'on resserre la sortie de l'air, on modifie le son. On dit souvent que les femmes ne ronflent pas. Mythe ou réalité? C'est une réalité, puis elles ont de la chance. Elles ont de la chance parce qu'elles sont protégées par leurs hormones, parce que les hormones féminines gardent tonique l'ensemble des voies aériennes supérieures, plus que les hormones masculines. Mais attention, la chance, ce n'est pas pour toute la vie. À partir de la ménopause, de la cinquantaine, l'égalité revient homme-femme. Retrouvons Jean-Baptiste. Aujourd'hui, il a rendez-vous dans cette clinique parisienne avec le docteur Bruno Lelouch pour en finir avec son problème de ronflement. Bonjour. Bonjour. Vous allez bien? Ça va bien, merci. Venez. La consultation commence par un questionnaire. Quelle est votre taille? Quel est votre poids? Alors, je mesure 1m96 et je pèse 85 kg. Jean-Baptiste n'a pas de kilos en trop. Mais sachez que le surpoids est la principale cause du ronflement. La nuit, comme tout se détend,
La graisse qui est là s'affaisse et du coup ça va rétrécir l'orifice postérieur du pharynx et favoriser le ronflement. Autre cause possible, est-ce que vous fumez? Est-ce que vous buvez de l'alcool? Quand je bois un petit peu le soir à un anniversaire ou autre, la nuit, ça m'arrive de ronfler plus fort en fait. Voilà. Le tabac, ça donne une inflammation de la muqueuse qui gonfle et qui donc rétrécit la gorge, donc diminue le passage de l'air. L'alcool, ça approfondit le sommeil, ça approfondit le relâchement musculaire qui contribue là aussi à rétrécir la gorge et donc à provoquer ou accentuer un ronflement. On est bien sûr sur le fauteuil, s'il vous plaît. Jean-Baptiste boit peu et ne fume pas. Le problème est donc ailleurs. Bon, je vais vous examiner. En observant la gorge de son patient, notre spécialiste constate une malformation. La luette de Jean-Baptiste est trop longue. Et donc là, au repos, vous avez la luette qui touche la base de la langue. Donc, quand vous dormez et que vous êtes complètement inconscient, votre langue, elle part complètement en arrière et la luette, elle descend vers le bas. Et au passage de l'air, ça fait du bruit. Beaucoup de bruit. Avant cette consultation, Jean-Baptiste a mesuré durant toute une nuit les paramètres de son ronflement avec cet appareil. Aujourd'hui, il découvre les résultats. Vous allez ronfler 34% de la nuit de sommeil, donc à peu près un tiers. On parle de ronflement quand on fait plus de 60 décibels. Vous êtes autour de 80 décibels quand vous êtes au maximum. Mais enfin, on a des patients qui vont jusqu'à 100, 110 décibels. 110 décibels, c'est énorme. Cela équivaut au bruit que fait un marteau-piqueur. Je ne m'attendais pas à ronfler autant, donc maintenant je comprends mieux les remarques que j'ai le matin au réveil. Finalement, c'est quand même beaucoup, quoi. Grâce à ces mesures, Jean-Baptiste va savoir s'il a des problèmes de respiration plus graves. Vous ne faites pas d'apnée du sommeil. On parle de syndrome d'apnée du sommeil quand on fait plus de 5 apnées par heure. Les apnées du sommeil sont des phases où le dormeur cesse de respirer pendant quelques secondes. Elles sont dangereuses pour la santé, concernent tout de même 10% des ronfleurs et nécessitent un suivi médical spécifique. Pour les autres ronfleurs, comme Jean-Baptiste, il existe une foule de solutions. Sont-elles efficaces? C'est ce que Mac Lesguy s'apprête à découvrir chez notre spécialiste. Bonjour docteur. Bonjour Mac, comment allez-vous? Bien, merci. Très bien. Alors, dites-moi, 40% des Français ronflent, c'est énorme. Et donc, il y a une multitude de produits sur le marché que j'ai apportés ici qui sont censés lutter contre le ronflement. J'aimerais savoir s'ils marchent. Montrez-moi ça. Pour commencer, un gadget très particulier. Exactement. C'est censé empêcher d'ouvrir la bouche quand on dort. Alors, d'abord, c'est pas très agréable. Concours Lépine, depuis le 19e siècle, a été truffé de ces dispositifs. Si ça marchait, on le saurait. Et en plus, il n'y a aucune validation scientifique. On oublie. Autre solution, les produits qui agissent sur le nez. Spray, bandelette ou encore écarteur. C'est vrai qu'on sent bien que ça écarte les parois nasales. Donc, ça aide l'air à passer par le nez. Alors, tous ces traitements, que ce soit des gouttes dans le nez, des dilatateurs externes et internes, ont la même vocation. Augmenter le passage de l'air dans le nez. Mais malheureusement, seuls 10% à peu près des patients ronfleurs ont cette problématique de l'obstruction du nez. Donc, à conserver, mais pas de manière systématique pour tous les patients. Rappelez-vous, le problème vient surtout de la gorge chez la plupart des ronfleurs. Dans le panier de Mac, il y a aussi ce tube en plastique. Qu'est-ce que c'est, il faut se mettre dans le nez? Eh oui. Non. Jusqu'au bout. Eh oui, Mac, il doit rejoindre votre gorge. Bien. Oh, qui arrive dans la gorge. Voilà. Oh. Exactement. Bravo Mac. Oh. Bravo Mac. Ce tube est creux, perméable, fait passer l'air, mais ensuite il va descendre jusqu'en arrière du voile du palais et donc empêcher la vibration du voile du palais, donc diminuer le ronflement. Un bon point donc pour ce dispositif à usage unique dont la taille doit être choisie en fonction de sa morphologie, mais qui nécessite un temps d'adaptation. Restent aussi les orthèses qui ressemblent un peu à de gros appareils dentaires. Oh, faut qu'on reforme. Justement, c'est ce que préconise le médecin dans le cas de Jean-Baptiste. C'est-à-dire qu'un appareil qu'on fait sur mesure et qui a pour but la nuit de vous maintenir la mâchoire en avant, en modulant ces petites biellettes. Donc en fait, quand le mâchoire reste en avant, la langue reste en avant et il y a beaucoup d'espace en arrière. Le passage de l'air est ainsi rétabli. Merci beaucoup. Si vous ronflez, sachez que dormir sur le dos est une très mauvaise idée, car la langue part logiquement vers l'arrière, ce qui obstrue votre gorge.
Cette drôle de ceinture, équipée d'une balle de tennis, va peut-être sauver vos nuits. Vous allez vous mettre en position de dormir et vous allez comprendre tout de suite le principe. Allongez-vous, laissez. Oui, c'est un truc charlatan. Ah oui, mais ça fait mal. Ah ben oui, c'est le principe. Donc comment on fait? On se tourne sur le côté et on ronfle plus. Mac a désormais fait le plein de bonnes solutions. Vous l'avez compris, le ronflement est un problème mécanique. La nuit, avec le relâchement de nos muscles, le passage de l'air devient plus compliqué. Avant de consulter un spécialiste, commencez déjà par adopter une bonne hygiène de vie et évitez de dormir sur le dos. Tout de suite, d'autres reportages pour comprendre ce qui se passe quand notre corps déraille.